Ech mengen, mir sinn elo grad an enger Zäit, wou grouss Ëmwälzungen op eis duerkommen. Mir sinn an enger Zäit vu Kris, vum Kapitalismus, dee ganz vill Saachen a Fro stellt. A mir mussen eis och d'Fro stellen, wéi mer wëlle weidergoen. An eng Diskussioun iwwer d'Verfassung, dat heescht iwwer d'Grondprinzipien vun der Organisatioun vum Stat, erlaabt engem justement ganz essenziell Froen ze stellen iwwer d'Demokratie, Wee bestëmmt mat? Wat heescht et e Bierger ze sinn? Wéi soll d'Wirtschaft ausgeluecht ginn? Deemno wéi, wat si Services publics? Wat soll privatiséiert ginn a wat net? Firwat soll Energie, Transport a Post privatiséiert ginn? Dat huet nach kee verstanen, ausser déi Fric domadder maachen. Mee all déi essenziell Froen muss ee kënnen stellen. Zum Beispill wéi vill Muecht een och engem illegitimen internationalen Organismus iwwerdréit, esou iergendenger Bürokratur iwwerdréit. Déi Fro mussen och kënnen diskutéiert ginn. An de Problem ass elo, D'Verfassung gëtt fundamental renovéiert, mee et bleift hannert verschlossenen Dieren. A mir mengen och, datt d'Demokratie, dat ass d'Ausübung vun der Muecht duerch d'Vollek, a grad wann eng Verfassung muss nei ausgeschafft ginn, da muss d'Vollek mat abezu ginn an et soll net just hannert verschlossenen Dieren an der Chamber geschéien. D'Deputéierte sollen hir Aarbecht maachen, dat ass legitim, mee mir mengen, datt ee muss wierklech duerch zum Beispill d'Schafung vu Biergercomitéen d'Leit wierklech mat abezéien, datt se hir Propose maachen, datt se streiden, datt och do duerno Entscheedunge getraff ginn, mee datt se réellement mat kënnen decidéieren an datt et duerno um Enn duerch Referendum ugeholl gëtt oder net. An et muss, däerf keen Tabu sinn, och iwwer d'Monarchie muss ee kënnen diskutéieren.